Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tamu namanya nih, Bang. Iya, Bang. Kedengarannya tadi ada suara ketipring. Itu suara banyak asli Jakarta. Lah, itu siapa di samping? Yang ini? Bukan. Ini babe ini. Oh, babenya. Yang tengah. Yang tengah. Iya. Tuan Raja Muda baru aja sampai. Namanya? Namanya Bang Fajar. Wah, ilah keren, Bang. Iya dong. Kalau orang sini bilang paling enak makan durian reguler di Pondok Aren. Tuan Raja Muda Bang Fajar emang udah keren, kerennya Bang Fajar mirip Aldebaran.